On va se diriger vers le premier obstacle avec un bon départ de Tango Rochelet le long de la corde, avec au centre Top Discovery qui est bien parti, la Saône qui vient en troisième position, devant encore Côte qui bleu et Fils du Vent. On retrouve un peu plus loin Dick Story qui précède de Popias et Trois de Trèfle. Avec à l'arrière-garde pour l'instant le Dieu de Bercé en compagnie du numéro 9, Sassaline. Pour aborder bientôt le premier tournant, c'est Top Discovery qui a l'avantage, le numéro 1 devant Tango Rochelet, Côte qui bleu qui est en troisième position, précédant Fils du Vent et La Saône, alors que Dick Story vient plus loin devant Trois de Trèfle et Popias. Sassaline en avant-dernière position et c'est le Dieu de Bercé qui ferme la marche. On a qu'une grosse hésitation de Sassaline et de le Dieu de Bercé qui s'est dérobé. Donc numéro 2, le Dieu de Bercé, terminé. Le bout de la ligne, le bout du tournant, pardon, pour aborder la ligne d'en face avec l'As Top Discovery qui contrôle les opérations. Trois quarts de longueur à son extérieur. On retrouve le numéro 3, c'est Tango Rochelet. Troisième place occupée côté corde par le 10 Côte qui bleu avec une longueur La Saône. À son extérieur, Fils du Vent qui précède encore Dick Story. Avec à l'arrière-garde Popias pour l'instant, Trois de Trèfle et en dernière position assez loin, le 9 Sassaline. Pour aborder bientôt le bout de la ligne d'en face, pas de changement de tête, toujours Top Discovery qui a l'avantage en compagnie de Côte qui bleu et de Tango Rochelet. Quatrième place occupée par La Saône. Entre ensuite Fils du Vent, Dick Story, Popias et Trois de Trèfle. Alors que Sassaline ferme la marche en net retrait, c'est le numéro 9. Milieu du tournant. Avec trois concurrents légèrement détachés, Top Discovery, Tango Rochelet, Côte qui bleu, de La Saône et Fils du Vent qui précède Dick Story, Trois de Trèfle, Popias qui est comme une petite hésitation. On retrouve Sassaline à l'arrière-garde. Sortie du tournant pour passer bientôt devant les tribunes. Avec Top Discovery qui a l'avantage devant Tango Rochelet, Côte qui bleu, Dick Story qui vient le long de la corde en compagnie de La Saône. Fils du Vent galope plutôt à l'extérieur. Trois de Trèfle en léger retrait. Popias qui semble un petit peu de mal à suivre. Et en queue de peloton, Sassaline. On va aborder le dernier tour de piste avec Top Discovery qui a l'avantage en compagnie de Tango Rochelet. Alors que Côte qui bleu est en troisième position, on trouve à 2-3 longueurs La Saône, suivi de près par Dick Story. Fils du Vent galope toujours à l'extérieur de ses concurrents, précédant Trois de Trèfle. Et en net retrait, on retrouve le 7 Popias et le 9 Sassaline. Le tournant de Ville une nouvelle fois. Deux concurrents qui ont l'avantage. Top Discovery avec Tango Rochelet à son intérieur. Côte qui bleu en troisième position. Alors que La Saône se rapproche maintenant. Et vient quatrième avec Dick Story également qui fait mouvement. Fils du Vent vient plus loin devant Trois de Trèfle, Popias et Sassaline qui sont en retrait. Début de la ligne en face dans quelques instants et un peloton qui s'étire sous l'impulsion de Top Discovery avec Tango Rochelet à son extérieur. En troisième position, Côte qui bleu alors que Dick Story se rapproche librement le long de la corde. Cinquième place occupée maintenant par Côte qui bleu, précédant Trois de Trèfle qui regagne un peu de terrain et Fils du Vent. Milieu de la ligne en face, Top Discovery, Tango Rochelet, Côte qui bleu maintenant qui vient prendre l'avantage devant Dick Story qui est en quatrième position avec La Saône qui est cinquième devant encore Trois de Trèfle. Le bout de la ligne d'en face, Tango Rochelet, Côte qui bleu qui ont l'avantage devant Top Discovery qui rétrograde un petit peu alors que Dick Story est en quatrième position, précédant encore La Saône. Entrée du tournant final avec maintenant Tango Rochelet qui a pris l'avantage, une longue à l'avance sur Top Discovery. Dick Story est maintenant troisième devant Côte qui bleu aux prises avec La Saône. En net retrait, on retrouve le 3 de Trèfle. Avant-dernier relais abordé en tête par Tango Rochelet. En deuxième position, Top Discovery devant Dick Story qui tente de revenir le long de la corde avec La Saône qui n'a pas dit son dernier mot pour se diriger maintenant vers la dernière relais avec Tango Rochelet qui a l'avantage. Dick Story qui vient le long de la corde avec Top Discovery à l'extérieur et La Saône qui revient du terrain également sur le plat maintenant. Chute de Top Discovery avec l'avantage pour Tango Rochelet devant Dick Story le long de la corde en troisième position. La Saône à 100 mètres de l'arrivée, Tango Rochelet qui va filer vers la victoire maintenant, le numéro 3 qui va s'imposer pour ses débuts. Tango Rochelet l'emporte, La Saône se classe deuxième, Dick Story troisième, quatrième place pour Trois de Trèfle devant le 10 Côte qui bleu.